ulimi komanso value addition pa mtengo wozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife ya Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, ma groundnut sheller, ma thresher opundira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma handheld power tiller tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma chaff cutter, ma grain crusher opangira ufa ndi chakudya cha nkhuku ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani Catholic Private School. Phone 0984 519 062 0883 431 321. Gwede ndiye programu yake yomwe imaonera kanthawi kameneka lero lachinayi programu imabweranso lachiwiri. So lachiwiri titakumana leronso tati ayi tiyankhuleko ndi Malawi. Dzina langa Happy Kasinja Banda. Muno mu studio ndimakhala ndi Steve Kondwa Banda. Nkhani zonse zofufuzidwa bwino kuzukuta kuti zikuyenda bwanji ku Malawi kwa gwanji uko ndi uko. Steve ndakulandira programu ene ya gwede. Ndathokoza ziko kwambiri Happy. Ndithu tiyalandire tiyathokoze amene akuoneranso pa nthawi ino katemera wana wa polio makabaitsa kale. Ngati mdatero madera Blantyre ya Nsanje Chikwawa neno ya 18 tipiteni mwasanga. Chirazulu mnaiwala pamene ufunika kupita kuno kukabula ku Blantyre amene mwana amene anakwaniza zaka 10 kutsika mmosi polio takajibaiseni zimaneso munawa mabaya ndo wankamwa osobaya sobaya kodi mulati sobaya ndo wankamwa amatira kama choncho sikuti samvaso kwawo aiso chabwino matenda polio alipo ndopya kwambiri ndopya chabwino sabwino sabwino yes ndithu ofunika katemera kwa basi APM Professor Arthur Peter Mutharika kuyankhulapo kuti ayi kuyenda kwandona ndikati kuyenda mwene kukhangati kuna mwana kuyendera kuti komano pa Chingerezi ma travels nduna zimene zikhangati zikumayenda kwa nthawi kangokhala kuchepa kumayema ulendo umapanga 10 15 choncho ngakhala liloko koma iya nduna zaboma kapena achiwiri kwa nduna siyenda yokha chabwino nduna isankha nduna imakhala ndi personal assistant owathandizira ntchito zawo PA chabwino imakhala ndi bodyguard wa polisi imakhala ndi driver ndi werenga 3 ndi enaso amakhala ndi amatika kuti spokesperson kandi public relations wa enaso komanso nduna jeka tiyende amene ndokugwira nawo ntchito direct anduna jaka ayende kapena ma deputies achi amayenda sonda anthu amene achi chabwino ndi kuti kupatula galimoto ya nduna yomwe idathire mafuta full board allowance ya nduna yochoka ku ministry kupita kulendo koma kupitako imayenera kuti ikonzedwe ikhalisa padera ndi kuti driver yonso nayenso wa polisi akagona komweko personal assistant yo ngatali ndi wina yuso kati spokesperson wawo yuso amene yonso komanso ndi kuti personal assistant pene akagamoto padera ndi drivers sakwera gamoto ya nduna ndi drivers kuma customer officials ena ku ministry apiye ndi a driver awo apiye ndi a driver awo akuyenda kula gari moto ingawa tamboma panga saini kwa driver chabwino asingolemba ma driver so ikatero ku ministry kujaso nduna kata kupita kaya kuchikwawo choka kulilongo kunduna kujaso kumachoka chito makagwirayo department mende yoti kuli ma director awo samaina okhandi ma driver awo ndi anthu enaso kumene kujaso magalimoto komanso koma kupita kujaso weraso khaliso anthuso kuweza magamo zolo ndi pakabwera nduna magamoto amachuluka osaja ndo afuna mafuta osaja afuna mafuta komanso ngatacho kwa Blantyre pali allowance yochepera khanga ndi makhanga ndi 90,000 pa night allowance 90,000 so ananena kuti mbuyomu kuti ayi nduna kupita kunja pachaka anazipatsa mulingo komano akuti president wa dziko lino ndokhudzidwa kwambiri ndi mmene nduna zikuyendera mdziko momwe muno ma local travels ma familiarization tour awo tikaone kubibawa mazakale kuti timapanga zomwe timapanga kusangala tatu amabwera zatiyendere akaona kuti kubibawa patatu ku studio kumaoneka bwanji ndi studio simuidziwa Steve, amuna kafuzira pano mucho kabwino koma
okumibawa madziwa kuti ntchito yathu kulumiza zithunzi kuti amachoka ku Lilongwe iwo abwere akaendera ku Mibawa familiarization tour tifuna tikamone Steve kuti gwede amapanga so akuti akaona mene ndokhuzidwa kwambiri mene ndalama malawansi nkhani ya mafuta yaonongekera pa miyezi imeneyi tsono a president alamula kunena kuti pa mwezi nduna ina iliyonse kapena wachulu kwa nduna aziyenda kamodzi pa mwezi mdziko momwemo chabwino silero singonyamuka kunena kuti ayi tikupita ku Kwizi kandi kupita kwakuti iya mawa ndipita ku Chikwawa kena zina zake ndi zinthu zokuti akhoza kuchita ukhaokha kandi director kandi PS akhoza kupanga nduna iziyenda kamodzi pa mwezi ndi chinthu chabwino kwambiri foti chiseva ndalama amene ndafotokozera munchi magalimoto a nduna aja amakhala kuti nthawi zazikhafu tanki koma akuyendako enda tonsewa amakhala kuti akuyenda nawo komanso pepaja pamene apakhomedwe matenti minister akafika pamakhala zitopotopo zambiri zoti zichitike pamakhala pepaja paso kuti kaya apakuyenda kubwera apolisi awidini pepaja pamabwera PA system pamakhala zinthu zochitika zambirimbiri sonyesa kuti mbali mozi yonde kuti yosamalira chuma ndekuti ayiwunikira zija timanena zija kunena kuti pamene amalawi akuvutika nawo ndi misonkho ukuso kuzooneka kuti anthuwa agwirizana ndi zochitika nde apodi apachitika bwino kuti zichitika palibe ataderere zinthu kali zilizozo ndunawo zitheka kuti amvere lamulo samvera chifukwa ngati pali ulendo ofunikira wina auza kunena kuti akuyenera kupempha kwa mtsogoleri wa dziko sakungoyenera kungonyamuka ndikuti ndalamazo zigwira ntchito pamalo oyenerera zinthu zina kumakhala ma directors odakhuza kapanga function director ndo ku ministry anakabwera abweranso yekha ndi mwina ndi anthu awiri ndikuti ndalama ziyaseva kusiyana mmene angayendere anduna kuti apita uku kopita machitidwe maulendo enawa ndoyeneradi komanso kwina ku body chair akhoza ukapanga body chair akhoza ukatani akhoza ukapanga pazikhala chinthu chokha chomveka kufunika kuti chifunika ndi nduna ichi ndithu Steve Peter Sabata sopano pamene ndithu mwenye mmodzi anabedwa ku Lilongwe ku Crossroads apolisi ayankhulako koma panopa mpaka tikukamba pano mwenye ameneyi sadapezeke atusa statement ya polisi chabwino paja managing director wa Crossroads anthu auchifwamba kuganizidwa auchifwamba anamugwira kuntenga pagalimoto ya mtundu wa Fortuna anaombera kawiri mmalere kufuna kopseza anthu magalimoto adambera idapezeka ku area 6 ku Lilongwe komweko pafupi ndi Crossroads Crossroads pafupi pake ndipo pali area 6 galimoto adayipeza koma munthuyo adakalibe mmanja mwa anthu amenewo ndi apolisi anena kuti ali mkati mwa kafukufuku wawo ndipo kafukufuku wawoyo akuwalondolera ndithu zikuoneka kuti akuwalondolera mwina ndi mwina moti aboleza kafukufuku wawoyo ndipo akugwira ntchito kwambiri ndi akubanja kuti kafukufuku wawo akhale opindulitsa opambana ndi oziwa chomwe chinachitika so akupempha kwa anthu amene mungadziwe muli ndi information ina yonse pa nkhani imeneyi kuti muimbe pa 0 733 333 0 4 733 333 ya amene mungadziwe mwina mukudziwa apolisi ukapatsa tipi sikuti amatchula munthu dzina amasunga chinsinsi ndi mwina enake mukudziwa mukhoza kwayimbira pakusungira chinsinsi yani komanso akupempha Malawi yonse kunena kuti tisafalitse nkhani zabodza pa nkhani imeneyi zambiri zotani apolisi amadziwa ntchito yawo tentasiyeni agwire ntchito yawo atione kuti zikathera pati komanso akadzagwira ntchito yawo zisongothera mmalere chifukwa mbuye musadavapo nkhani zoterozo kenako kungodabwa nkhanichi munthu uja wapezeka kenako sikupita ku khoti
palibe tikumuona wamangidwa tikutani tikhopa nkhani anthu ali nayo idwi anthu akakuthandizani kupasani information kapena mukaboleza information muzabwereso poyera ndipo amene wachita zimene tizaonedi kuti lamulo likugwira ntchito kwa pakhali panopa ni nkhani imene apolisi akugwirabe ntchito yawo pa nkhani tiyo pa nkhani imene iyi zina zonse mukudzimva ndikuti ndidzabodza koma apolisi akugwira ntchito yawo kuti ampeze munthuyo chitetezo chathu nchotani mmene tikuyankhula pano ngati dziko ino akubani mukafunsa izo zinthu chotani mese mulipo ngati dziko tosi ndikuona ngati dziko ngati dziko ineyo hayi ndiwotetezera ngati mutotetezedwa apolisi akuteteza anthu akulilongwe akhale kuti ayi akulilongwe malonda akuchitika anthu akuyenda simukuona anthu apita ku banki chabwino apita ku banki bwino akubwera ko bwino okay dziko maaccident samalephera alright yes dziko ndalili lonse chabwino zinthu zingapo sizimalephera koma simunganene kuti chitetezo chatha ayi pamafika mulingo wake popete manena kuti apapa chitetezo chatani koma medu ukapita pano yes tikhanaje chikhulupiriro chitetezo chilipo sizimalephera maaccident ene fake kumakhala polisi fake tonse polisi makhati kugwira mbava ikutani yeto koma kwakukulu ndimafa apolisi aja si angelo amafunikanso thandizo la ife kuti tauze mulipo anthu ambiri munakwatirwa ndi mbava muchita kuziwa kuti amunanga masuka kale chikwanje cha muna anu inoyo Steve ndekuti kodi amene amakhala mbava ndamuna wako musanena kuti mulipo munakwatira ndi mbava azimayi mbava zake zimakhala zochepa inu munamvapo zimayi utenga ukabani futi zimayi kukhapa munthu kaima panjira kuti adikhala ndochepesa ndolimba mtima kapazizo koma pali ndi njira zake mwina zomwe amabera komano kawiri makhala munawa mukuzidziwa mmaderamo ndazi ankolano ndazi chani mazolo ano masuka kale chikwanje yonyamula munamabwera ndi magazi musakaniza ndi mbale kuchichapaso kuti chida cha data mukuzona amuna ni futo savomerezeka amuna ano akutani koma foti ndine pabanja tikudya bwino okay mukozimaoneka kuti mukunjoya inuyo moyo wa wina wake watani kumasala foto limaza kwana kwambiri nde anthu amene achita za chiwembu osamabisa kumaulula ndithu ku polisi kuti awawa ife awa matere awa amene zochitika sakuoneka bwino zimathandiza matero M1 umene ndi msewu Steve umene M1 umene umachoka ku Blantyre kuno umalowera uko ulilonge mpaka Kongo M1 msewu watu ufunika kuno Malawi pakati apa tinaona nthu kunali ma contractor amene amakonza msewu umenewo pomba tamva kuna kuti pali chiopsezo kuti ma contractor amenewo akhoza kuchoka kumeneko kuti mwina mpena malipiro zikuvutavuta kuli bwanji ku M1 nkhani yokonza msewu akati sewu M1 misewu anayipatsa pali maina osiyanasiyana umene unisewu machoka kunsanje kuchoka kunsanje kudusa muchikwawa kudusa ku Blantyre kuno mumpemba umo kadusira kumbayani uko chilimba kameza mpaka naluzo kumapita ndio kupita ncheu kupita dedza tukafika Lilongwe Kasungu Nzimba amauti M1 sewu umenewo so sewu umenewu muchaka cha mu July 2022 president wakale Dr. Lazarus Chakwera adakukhazikitsa kuti umangidweso makamaka kuyambira pa Kia pa junction ya Kia kukafika ku Chiweta ku mtengo wake ndi 191 million euros so euro ni ndalama ya mamagwisa chino maiko aku European Union pali United States dollar yomwe imatchuka kwambiri imeneyo nde palipos ilipo China so inde amati yen kuliso paundi kuli marandiwa so maiko amene ali pasi pa European Union amagwisa chino yoti euro chifukwa chokuti amene atipatsa ndalama zimenezi amamatithandiza mongo tipatsa komanso zina zangongole European Union and I think ndi enaso akonka ku Europe komweko then ndalama zanazoyengera ma euro so tikazika mmakwacha ndi 410 billion Malawi kwacha 410 billion kuti uchoke pakiyo ukafike mu Chiweta ukafike yes ku Chiweta nde anaogawa ma slot 4 kunena kuti sewu contractor mmodzi sangakhoze chifukwa ndi wa makilomita 374 kilometers yokuti khozedwe so munthu mmodzi kuti akhoze koza kuntengera zaka zambiri company mosi nde anaugawa mafezi 4 kuchoka pakiya ukafika pa Kasungu Boma anampasa contractor wina kuchoka pa Kasungu Boma ukafika pa Jenda anampasa contractor wina kuchoka pa Jenda ukafika pa Zimba 10 off anampasa contractor wina kuchoka pa Kacheche kufika ku Chiweta anampasa contractor wina so tikuveka kuti mungwirizanowo omwana panga ndi anthu manga sewu umenewu boma la Malawi mbuye ndandoti anthuwa
lizalipira m'mayuro ndalama zija m'mayuro zija Ngameneyo. akachaja sikudazi apatsa m'makwacha No. ayi agreement yawo inaliti Chabwino. imeneyoyo nde ambiri wa komwe amanga mukamanga chonchija mumalembera boma pamakhala certificate of completion kan certificate of chani kuti Tamanga simuja, kufika apa. tafika apa ndi mapemphano ndalama zanu Tatipase nkoni. kuti zikuthandizeni soni kulipira anthu anu aja Mbali inanso kulipira kupanga materials zosiyana-siyana kulipira zinthu zomwe munatenga pangongole Chabwino. komanso kuti mupitirize kwina kucha nde anthu amene wawa atatero zikuoneka kuti ndalamazo sakupatsidwa ndi boma linapanga ofa kuti liyapatsa Malawi kwacha loti ndalama zilipo zomwe tingapase mutafuna lero Ndi Malawi kwacha so ndalamazo zilipo yes Malawi komano kwacha sizili mumayuro nde wakunena kuti ya if agreement Ife tinagwirizana kuti- ndikugwirizana mayuro nde akuopseza kunena kuti tisiya kumanga sewu mpaka nano zinthu zawo zitatani Zatheka. apasidwe m'mayuro komanso apasidwe ndalamazo munthawi yabwino okay yes so vuto ndi mayuro palibe singathe kuzowa kuti mayuro palibe kapena fa anali pa meeting chabwino anayitana meeting anthu amenewa Okay, kuti akakambirane. akakambirane pomwe macontractor amanena choncho ndesinzoti kaya ndalamazo palibe za mayurozo kapena makwachawo ndi amene alipo koma ndofunika kuti zipangidwe machawi Chabwino, kwa basi. chifukwa tikupita sewu namba kumva kalekale ndipo mayendedwe amene zofunika amavuta ndofunika kwambiri fa ndomwe kulumikiza M1. ku Tanzania mpaka ku Mozambique mpaka Mozambique eh Ndi msewu wake ndi umenewo. umafunika kwambiri msewu wake ndi umenewo yes mbali na watheka anthu akuyenda bwino kwasalako tachita chate Machawi. apanga changu maso nthawi ino ndi amvula komanso mukausiya nsewu kuti muyambireso kumakhala wagumuka waonongeka ndayi hope kuti macontractor awa Amvana. boma yes ngati agreement inali yoti m'mayuro ndoti kuyenera kukwaniritsidwa chifukwa imene the agreement is mayuro agreement aperekedwe agreement is agreement agreement is agreement anthu adagwirizana napo agreement ya 5 years ambuye adayikwanirisa adayikwanisa 5 years ina kuchoka 2020 kufika 2025 5 years 5 years chabwino agreement ambuye anayikwanirisa 5 years the agreement is imene ingania nsewu yomwe yani Mungu akumbusa tu agreement kuti inali 5 years chinthu chomwe makambirana pamaso pa Mulungu chabwino olo muli kwa awiri chabwino olo pamaso kumazakana agreement is ambuye amakwanirisa 5 years inakwaniritsidwa gwede ndiye programu yake imene mukuonera pano tikatero choncho ndikuti lisoni mbali ina ya programu ino mukale pomwepo nkhani zathu mzosayamba takhalani pomwepo Supreme Machinery and General Dealers kupwekesa ulimi komanso value addition pa mtengo wozizira kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono ife ya Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, ma groundnut sheller, ma thresher opundira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma handheld power tiller tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma chaff cutter, ma grain crusher opangira ufa ndi chakudya cha nkhuku ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani Catholic Private School. Phone 0984 519 062 0883 431 321. ngati mwangosegula kumeneka ndi mawanu programu ino ndiyo mweja gwede lachiwiri lililonse komanso lachinayi ngati lero ukamba nkhani zosiyanasiyana kuzukuta mmene zeni lokhalira Steve Kondopanda mu nyumba muno ndakulandiranso Steve ku programu ino kachikena mkulu wina ku Ndilande amene ndithana alipo mlandu ndi Eskom mlanduwo zikuoneka kuti watha ndipo sizinayende kumeneko kwa mkuluyo mlandu unali bwanji kodi okay panali nkhani ya mbuyomu yokhuza nkhani ya magetsi chabwino pala anthu ena ku Eskom kapena ku Ejenko malinga ndi udindo wawo omwe ali amapatsa magetsi chabwino kuti ayamizikeka m'nyumba mwanu ndi anthu aja mapeza njira zawo zomwe amagulitsira anthu ena magetsi mwana mukayika m'mamita mwawo muja mapanga njira zawo ndinayifotokozaponso nkhani ino ndikuba kugulitsani ino mothandizana ndikulowesa amagulitsa kwambiri kwa anthu a business komanso kwa amwenye osiyanasiyana so atazabwera a CEO amene achokachi tayiona nkhani yokuyiwunikira kuona kuti khangati kuli mamita ena sakugula magetsi koma kugwiritsa ntchito magetsi akuyaka koma sakugula anthu awanda business magetsi akuyaka koma magetsi akagula kalekale chigule nthawi imene magetsi mpaka wasanagule anamba kuyilondoloza nkhani ija
kaona mu system kutero ndiye panali mkulino wa business kundilandi amene sukuti ankaba magetsi magetsiwo anagula anali ngati victim oti anthu aboza mugulisa iye ndikugula pona nanga simmatha kugula pena ulomo chipirako simmagula mmene amumagulira samagula ku Escom amagula ndi munthu ndi anthu amagulisa be mochipa for amakauta ali nawo ambiri amene pasana 100,000 ndi inu 100,000 ndi mina ngoti pasana 70 tangu ndi pasana 70 muongolowesa koma machita njira zawo zoti apange bypass system yawo ndi Escom atayipeza nkhani imene yoyo anakhala ngati kuti amuchaja munthu uja munthu uja unati no magetsiro amene wamuoneka kuti mabera Escom 60 million malali kwacha okay ndiye munthu uja poona wa business uja kundilandi kukuona kuchakwachesewu kuona kunena kuti yayi ine nokhala victim chabe anapita wadi magula after yes anapita ku court kuti akayimitse Escom kuti asapange interfere ngajani kukhuza mamita ake naliwosa Escom asagwire komanso njira omwe Escom yoti akagula magetsi 90% magetsi izichoka zingogwisa ntchito teni kwacha yokha agula magetsi 100 kwacha 90 izichoka ngati pobweza pasichani 60 yes komanso amafuna kuti khotiro lilamule kunena kuti Escom akalumikize mawaya awo mwana achotsa kuma building ake ndi kuma lodge ake nde komano mlandu utalowa nkhoti judge athetsa mlandu umenewo anena kuti Escom sinalakwitse ndipo anena kuti mkuluyu alipirenso Escom they are case dismissed with the cost yes ndi kusonyeza kuti munthu uyonso ayenera kuti alipirenso ndikuti Escom amalingaliro anali nawo apitiriza ngati akufuna akhoza pita Supreme Court akachita appeal kukamang'alaso kunena kuti mina chigamulo cha High Court sichinatisangasa ine sindimaba koma tunkhani ndipene mafonera uli Steve nkulu uli samaba ara magula yes koma nungalisa magula ku Escom kwa magesa mayaka abi ndekuti koma ifona kuti magesa mayaka koma nunakasa anthu anabwera kuzangulisa indi victim ndenu munthu wakugulisa nzinzo chipa isopa numuta bebo pomwe khotiro mwina laona kutero koma Escom amankapanga zimene zozo angagulitsawo sinzoti kanandi la chilango kazile motani ndio tofunika tilani tifufuze koma nkhani imene iyi yakhala ifota anthu amakhala akuyitsata dzina sina chira foti kuti tifuse mbali yake phone mangoyitana koma ndithu ni nkhani imene ilipo kuti mulandu pano watha ndipo tikunena kuti Escom ipitirire ndi maganizo ake ndipo mkulu ifoto waluza mlandu akuyeneranso kulipira bungwe la Escom nkhani zomwe Escom yayendetsera mlandu ndoti maloya a Escom atalipire ndiye ndeno maloya amatchula mtengono kuti aifeyo poyendetsa mlandu timayenda magalimoto pamakhala kuti ndachoka ku Lilongwe ndazagona kuno kuplanta kuno timatere pamatero zimakhala choncho ndikuti amazalipira mkulu ndikuti akapita kwa registrar akapanga assessor registrar wa High Court akapanga assessor ndikuona kuti aya ndikuti ndi maloya mkuluyu ndiye ndalama ndizo zimenezi mwatero ndithu koma mkulu ine ndikuona ngati kuti ndikubwereza kunena kuti samaba ana Escom anayenera mumvesese nkulu amene Steve board ya NBC ikuyitanitsanso director general omwe adapita kukapumula chifukwa kuti anawachotsa anangoti apite azikafufuza ziti makamba zimene zachitika ku water board ya Blantyre amene wa DG akale sindikanene kuti akale chifukwa sikuti anawachotsa alipo anangoyimisa ntchito kuti tikukufufuzani so board imene ya NBC ikuyitananso amene wa DG akasakula kuti akakapeta idayitana lolemba lapitali ku disciplinary komwe amauza mlandu wawo kuti olowetsa ndale ku wireless ya NBC ya NBC nde zidali zankachipinda komata chabwino ndekuti ayankhana kumeneko komanso akuti apitizabe kwa irana kuti akazimbabe mbali yawo pa zinthu zina ndi zina ndetimva kutsogoloko kuti kodi chigamulo chake zikhale motani pachada ayimitsa ntchito masiku apitawo komanso adakakamiza kuti anthu ena adakakamiza kuti akapepese pa television live koma anthu amene adamangidwa chabwino kodi anthu amene adatuluka ali pa belo ali pa belo okay belo yabwino bwino ali pa belo ndithu adamanga ndikwapatsa belo ya polisi chabwino ndi tizimva kuti mlandu wawo nawonso uli pati uziyenda motani ndeza a DG ndi zimene za director general amene adayimisidwa kayi ntchito kumeneko kuti kaya akamva
adzabwerera kapena sadzabwerera. Kwa panopa pali hearing imeneyi pachingerezi kuti pali kukambirana pakati pa boma ndi adinji. Yes, pali kukambirana. Ndeno akatero imabwerano chiganizo chigamulo chochoka ku bodiko ndi mmene nkhani yayionera. Anawayimitsa kuti anamwarana tani kuti anango yayimitsa kuti afufuze zina ndi zina. Chifukwa chake amakauza mlandu wawo nena kuti olowetsa ndale ku public broadcaster. Komatu MBC singatheke. MBC ndimafanira chimene kuti MBC yo yandale kale. MBC singatheke. Okay, chimachitika mukuziwa. Ma media osewa private way. Wale seboma ndi modzi. So sewa ma media private way anthu akalowa. Amona ngati kuti enawa sakupanga zokomera fona makhawe mapaokha. Chabwino. Amapanga chomwe amalawi akuona kuti ichi time ndi amalawi. So iwo amaona kuti chotilankhulira ife ndi MBC. Ndi MBC. Ndi amene abwera amalowesa zawo. Ingoti ni pay awaso alowesa moza. Sinene kuti muna zamba kaleso. Awasa bwera ndi zawo. Chabwino. Mwambesese. Ndipo vuta kuti kakhale yoyima payo. Yoyima payo. Tikamanena kuti ya Malawi. Ndipo vuta chifukwa chokuti anthu ajamakhala alibe chowalankhulira. Yes. Chifukwa chokuti ifeyo ima patokafe, tima ima patokha, ndikupanga ziganizo patokha. Ndi amafuna be china chake ifeyo mwina news yati mtsogoleri wa dziko lino wapanga china chake. Mwina khala kumapeto. Chabwino. Maona? Mwina wina sana panga kale switch off television. Leo wafuna kuti lero ndipeze chinthu chathu chokuti anthu choyambirira aziona chiricho. Akangolima nsewu azikamba za chitukuko chathu. Chabwino. So ine ndimana sizingatheke. Simango kambidwa kumayambiriro olatalowa nthawi chakongeleza. Yes. Kumayambiriro koma kumapeto zaka ziwiri zikasala zaka ziwiri. Zinapezeka kuti pani zonse chimozimozi. Mwina amana tsegulako MBC. Anali my Joyce Band. Ileso naona jani kuti at least anayesetsa. Amana tsegulako MBC. Nthawi imene jayi ndikukhala kuti at least mapanga koza ngakhale sinali 100%. Komabe anali oacha. Koma nona ngasi tionaso mbona tisaone ma programs ena ngatomwe acha. Chimavuta chimeji programs ena otero otani. Komano ko difuso ingatheke singatheke. Pamenepo makhala chifukwa chokuti chipani cholamula. Chimakhala kuti chimafuna kuti ife azitilankhulira ndani. Otilankhulira ndomweyo. Gwede ndiye program yake mene mwako hamukuonera mpaka penepa ife pano timanena nthawi zonse Steve amanena kuti ife sechipani chanu umakamba choncho kwambiri ndipo musamamvere program ino ndikhutura lachipani chabwino ndikumbutsanso kubomako kuti anthu akudikirabe kuti kodi mutanena kuti ndikaso report lija la malemu chilima ndege mwidapha chilima komanso anthu ena aja lero tikunena kuti pa 12 ndi birthday ya chilima kana kaula lili moyo zilipati chabwino ndithu chabwino gwede Steve Banda menepo kumaliza program mene lero lachinayi pa 12 February 2026 tibwerenso lachiwiri kubwerani ndi nkhani zosiyana Jonas Maere pamakina kugwira pamene pa makamera amene anali m'bale wathu Mpinda kuti zonse zimveke ndi kuoneka bwino lero dzina langa Happy Kasinja Banda koma program ino makhala ndi Steve Kondo Banda amene amazukuta nkhani zosiyana tikumanenso sabata ya mawa. Supreme Machinery and General Dealers kupwekesa ulimi komanso value addition pa mtengo wozizira kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife ya Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, ma groundnut sheller, ma thresher opunditsa mpunga ndi soya